Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin uya ang bareta sa oras na ini. Apat na persona arestado sa magkasuway na anti-drug bypass operation sa siyudad ng Naga, Kansubanggi. Aramon taman ng kompletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Arestado ang apat na drug personality matapos ang magkasuhay na drug bypass operation sa siyudad ng Naga. Enot kani alas 5:45 nin hapon kansudma kan magsagibon nin drug bypass operation ang Police Station 1 Naga City Police Office sa Barangay Sabang na kung saan nadakop ang sospek na si Domingo Dinido, 42 anyos, residente kan na Sabang. Asin na nabakalinin kantidad 3,000 pesos na pinagatutubudan siya bu. Asin na narecover pa sa iya ang duwang plastic sa siya na may log ni na illegal na droga. Kabilugan na 40,800 pesos ang narecover sa nasambitan ng sospek. Mientras tanto, dakop man sa kaparahong operasyon ang tulong drug personality sa Barangay Kalawag, Naga City alas 9:43 Kasubanggi. Ang mga sospek na si Jesse Enon, 37 anyos, Mark Ivan Rimuquillo, asin Joseph Murata, 27 anyos, ang nabakalanin kantidad 1,000 pesos na shabu, asin nakuaman sa posisyon kan mga ini ang tulupang plastic sa siya na may log din illegal na droga. Ang mga sospek na sa kustodiyan ngunyan ka Naga City Police Office asin sa sangatanin kasong pagbalgar sa RE 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Gen TV 48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, kung dati naglangkaw ang presyo kang sugok sa merkado publiko, alagad ngunyan, nagbaba na ini. Sa Naga City People's Mall, 5 pesos kada pidaso ang pinakabaratong presyo kan sugok. Kang nakalis na bulan ng Disyembre, naging halangkaw ang presyo kaini, mantang dakulman ang demand huli kan Pasko asin bagong taon. Mientras tanto, apektado man subuot kan mainit na panahon ang mga gulay na hali pa sa bagyo na pinagdadara sa Naga City People's Mall. Ang repolyo na may nalalapang parte ang pinaghahali bago i-display, ang mga hinaling parte ang pinapabakal man subuot para ipambahog sa mga atama na hayop, arog kan rabbit o urig. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Permisa ng mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.